cynnyrch newydd yma yn Cywain ydy Teoni Kombucha, wel. A dyma'r bedair sy'n gyfrifol amdano fo. Menai, pwy ydych cyfeillion chi fan hyn yn y ffedoga gwynion? Mari, Glenda a Rhian. A da ni'r pedair yn athrawon sy'n gweithio efo'n gilydd mewn ysgol yn Borth. Felly, dwi'n dychmygu wan, amser coffi rhyw ddwrnod yn yr ysgol, a'n ganol y llyfrau a marcio. Pwy gath y weledigaeth yma? Wel, oedd o rhywbeth. Oedden ni gytun, oedden ni chwilio am rhywbeth amgen yn lle alcohol i yfad pan oedden ni'n mynd allan a falle. A wedyn digwydd bod oedden ni clywed am kombucha ac oedd gennau berthnasau yng Ngheredigion oedd yn gwneud y kombucha yma hefo'r syniad a llaethon ni lawr i weld nhw a gathon ni'r sgobi sef yr bacteria byw yma a nathon ni ddod efo nôl a wedyn dis di wedyn dod Rhian yn datblygu'r cynnyrch do. So da ni wedi bod yn datblygu'r cynnyrch ers 6 mis rwan. A da ni wedi symud ymlaen i gael yr kombucha gorau da ni'n gallu gobeithio i werthu. Felly sut ddiod ydi o'n union? Diod material berfio ydi o. Mae o'n iso mewn siwgr. Mae o'n andros o neis pe mae o'n oer. A da chi wedi bod yn gofyn i bobl flasu yma yn y sioe sydd ymateb da chi wedi gael? O, chwarae teg, mae bob yn bositif iawn o ran. Mae o'n ddiod gwahanol na dyn nhw'n wedi drio blaen, ond maen nhw i gyd yn dweud fod o'n blasu'n dda. Dyna da ni'n anelu ato fo, cael diod neis i yfad. Enwedig ar ddwrnod cynnas fel heddiw. Felly da ni'n gobeithio bydd yr hael yn tywynnu ac yn pobl yn sychedig ac yn dod draw yma. Nawn ni ddim cwyno sydd ddim boeth heddiw. Felly pryd ydych chi'n ymddeol fel athrawon ta? Mor fuan a phosib. Wel, yfwn ni gyd i hynny ta, ia? Mwynhewch eich chwilio ha. Iechyd da. A iechyd da, a phob hwyl i Teoni Kombucha. Kombucha. Pam Teoni? Wel, hen enw Gregaidd am te, a wedyn mae o'n chwarae efo'r gair Daioni hefyd, achos mae'n dda i chdi. Mae o'n dda, bod gan i weld wan. Teoni. Iechyd da i chi.